Broadcasting region-wide. This is PBS. PICO Broadcasting Systems Incorporated. DWLV 91.9 MHz. Your news and music stations. PBS. Basta Barreta. Sigurado. Alas 6:54. Hali sa PBS News Center Naga. Uyan ang mga nagbabaga. Let's go! Mga baretang sigurado, ini ang PBS Primetime News. Mga tukang maray na aga po, sendo ka po sa ako po si Junel Cuba. Sa headlines kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal, numero kan mga para pakilimo sa laog kan siyudad kinaga, mas nagdadakul. Mga programa para sa corn farmers sa inilatag na kana Departamento kan Agrikultura sa Bicol Region. Doktora Alex Templo Nuevo, ang Regional Director kana NAMIS sa Kabikulan na may pahayag na pinakadakul na slaughterhouse project Yuan Bicol sa Intirong Pilipinas. Sasatuya pa nga pamayukan na mga barata sa lado lokal. Sasatuya pa nga mga pamayukan na mga barata sa lado lokal. DSWD Regional Director sa Kabikulan na nagpahayag na Iguaman Sinda nina partisipasyon sa girigibong sinsus ngunyan kanda PhilHealth asiman kanda opisina kanda PSA. Sa tuya pa nga pamayukan na mga barata sa lado lokal, Gobernador Luigi Villafuerte kan na probinsya kan Camara de Sur binisto bilang bagong henerasyon kan mga lider sa Pilipinas. Pamayo pa kita kan na mga barata sa lado lokal, pagulang kan na mga kalaban sa politika kan pamilya Villafuerte iyo ang naging rason kung taano ta sagkod nyo niya anda daipa nagigibo ana pagkakaiguanin expansion kanda Pili Airport. Iyan ang mga headlines kan mga barata an mga detalye sa atyan pagkatapos nin pagirundum. Mga tugang liwat maray na aga po sa Indo Kabos, ako po si Junel Cuba. Sa detalyes na gitakan mga barata sa lado lokal, sa laog ni Naharo Sarong Simana na operasyon kanda Philippine National Police sa Kabikulan, matrayong puninda nga na ipasudod ang kampanya mapadapitman sa illegal na druga kung sa ina digdi dagmanga na mga druga na na-recover kan mga autoridad. Inian na pinagabutasan na pahayag ni Police Major General Andrew Dizon ana Regional Director kan Philippine National Police sa Intirong Bicol. Ipinagpahayag ni nasamsam kan Philippine National Police sa PNP Bicol sa laog nin sarong simanang operasyon sa pagpapasunod kan sa indang kampanya kontra sa illegal drugs o minabot sa 1,556,526 pesos na kantidad kan illegal na droga kung sa indigdi iguanin na 228.5 gramos kana shabu asin na 50.2 gramos manin marijuana ana sa indang nakumpiskar sa isinagibo kaning operasyon kontra illegal drugs. Yan na kan nakalihis na pizza 8 kan bulan kan Hulyo sagkod ng pizza 14 kan bulan kan Hulyo. Nagpapailing lang ini na sincero ang kapopulisanda sa parte kan Bicol Region na darakupuna ang mga persona na involto sa illegal drugs. Yan na sa tabang naman kan mga netizen na kung sa ina nagpapaabot kan sa indang impormasyon sa mga autoridad.
ana pagkakaiguanin pagtatarabangan kan grupo kan mga yaon sa komunidad asin man kan Philippine National Police nagre-resulta kan maray asin magayon na kampanya kan mga autoridad kontra ilegal na droga. Sa iba pa nga detalyes kana sa tuya pa nga mga barata sa lado lokal, paragus ang kinikibong training unyanda sa barangay kanda Del Rosario High School. Yan paragus man sa pagpapautubkan pinagapod na Basic Life Support Training sa Del Rosario High School. Pigkundukta, ana nasambit ng training kan nagtalikod na aldaw, mapadapit man sa Basic Life Support Training para man sa mga estudyante asin mga paratukdo kan Del Rosario High School na kunsain na inipinapamayuan kan sa indang school principal na si Dr. Salvador Pero Desecanda, dakulang pa sa salamat man kana Naga City Community First Responders sa Program Management Office sa paagi man kana sa indang mga katabang na si Dr. Ramon Lim asin DOH Accredited National Trainer na si Raul Wasa. Iyan na tangani man na makanood ana mga estudyante mapadapit man sa first aid maski sa insinda papakinabangan na ang naging training na itinao asin nanoodan kan nasambit na mga estudyante patin para tukdo sa Del Rosario High School sa siyudad kan Naga. Sa iba pa dyatong detalyes kan mga barata sa lado lokal, limang aldaw na trade fair kan Philippine National Police o PNP sa laog kan Kamara de Sur, dakula ang dilihensya. Boyet Padere sa detalye. Dakula generated income sa binibong agri-trade fair sa PNP Kamara de Sur kanakaaging simana. Sigun kay spokesperson Police Major Maria Victoria Abalaing, naging matrayong po asin magayon ang taon-taon na sinagibong agri-trade fair sa laog kan sinambit ng lugar. Pag-imbitaran din ninda ang mga kababayan na magpasiring asin makabakal pa igwang mga manlalain na klaseng gulay, mga kakanong itlog na maalat, barangay o banan at dishwashing liquid sa asin makukulor na mga handmade figurines, lamp, asin iba pa. Mientras tanto, may mantener maninda ang pagkakaigwan ng peace and order and the harmonious relationship sa pagsasagibukan sinambit ng programa. Importante ang matatabang natin kani para matawan ng tabang ang mga local farmers sa Camarines Sur. Para sa BBS News, Boyet Perez. BBS, basta bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, haloy ng kaagadana ni Joadin Gia Lucero, ENPMM CISO 5, asina iyo ang Assistant Regional Director kan DILG sa Bicol na may implementar ang pagsasagibo kan pinag-aapod na community-based monitoring system sa gabus na mga lokal na gobyerno o LGU. Ngunya na nagpunaan na pagkalap kan na mga record para man sa 2024 session da kanda population and community based na monitoring system makakatabang subot niya na maaraman kanda gobyerno ang mga gigibo na mga prioridad asin mga lakdang mga programa sa pagpapakaray kan estado kan kada mga namamanwaan na mga Pilipino. Iyumanda ini ang babasian kan mga local government units sa pagaman kan sa mga programa na i-implementar na makakatabang sa partibismo kanda sa indang mga constituentes sa indang mga lugar. Mientras tanto, tinawan doon man ni Raul Inuasa, an Assistant Regional Director for Administration kan opisina kan DSWD sa Kabikulan kung paano makakatabang sa saindang ahensya ada pagsasagibukan census na kung sa inagpun kasudma sa paagiman kan population and community based monitoring system subuot digdi makakadul ininin updated na mga record kana magiging beneficiaryo kan sa inda mga programa sharing man magagamit sa pagbilog kan mga estratehiya sa mga proyektong ipapasudod para sa masunod na taon. Kay puan subuot na maaraman lang kan opisina kan DSWD kung ano ang mga pangangaipo kan mga namamanwaan na mga Bicolano.
Iba pa nga detalyes kana sa tuya pa nga mga barata pagitango niya da sa lado lokal. Sa iba pa nga detalyes kan mga barata sa lado lokal pagsilibrar kan tibay kanda mga naginyong yuta durante kanda plaga racing ceremony. Digdipig da tawanin na onra ang sarong estudyante ninhalik man sa Naga City Science High School na nakapuli ni na kapangganahan da sa lado man kan siyensya o science si Justin na Pakaira na iyo ang naging delegado sa paggibukan pinag-aapod na 13th Regional Congress Search for Southeast Asian Minister of Education Organization konsain na naguno kani an overall championship asin siya naging most promising young scientist para sa 2024. Katakod man ka naging overall champion nakuan ni Justin an gold medal for creativity, silver medal for presentation, as in bronze medal for education contribution. Pigtawan kanda nasambit na nga onra kay bahan ana mga miyembro sa kanda dati niya nga pigklasihan ang Naga City Science High School. Pigtawan maning komendasyon ang sa iyang coach as in mentor na si Arnold Hipulito Jr. Sa iyang paggiya. Sa iba pa nga detalyes kanda mga barata sa lado lokal. Updated na bulanan na kontribusyon na pangapudan ngunyan kan PhilHealth sa mga miyembros kaini. Darrel Banya sa detalye. Pagkakos ang pangapudan kan Philippine Health Insurance Corporation sa mga miyembros kaini na siguraduho na updated ang bulanan na kontribusyon urog naan sa indang mga member data records o MDR tangarig na maparikas ang pag-aprobitsar sa mga benepisyong pigo o presir kan sinabitang ahensya. Pinahayag ni PhilHealth Bicol Public Affairs Unit Head Larry Ilagan na base sa Republic Act 11223 o ang Universal Healthcare Law ngunya na taon 2024 nasa 5% na ang premium rate na pigo-contribuir ng sarong miyembro na ang gustong sabihon ang mga individual na nag-sweldo kada bulan ng 10,000 pesos hasta 100,000 pesos ang ginakaipuhan na mag-ambag o mag-contribuir ng 500 pesos sagot sa 5,000 pesos sa PhilHealth kada bulan. Meron tanto, pinahayag pa ni Ilagan kasabay ka na pag-increase sa bulan na nahulog sa PhilHealth, nagkaiguan ng adjustment o naglangkaw ng 30% ang mga health packages o benepisyo na pwedeng i-avail kan lambang miyembro. Saro sa itinaong ehemplo ni Ilagan, ang benefits package para sa hemodialysis kung sa paghali sa 19th session. Pwede na ngunyan na mag-avail ang sarong miyembro nin 156 na sesyon kan hemodialysis. Dagdag na bareta sa lado lokal, Darrel Banyas, basta bareta. Sigurado. BBS, basta bareta. Sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, mga programa para man sa corn farmers, inilatag na kan Departamento kan Agrikultura sa Kabikulan na opisina sa Pilikabaradisur, asin mada ang corn and cassava program. Inilatag kan Department of Agriculture DEB kula Regional Corn and Cassava Program an manlailain ng mga programa para man sa mga parauma urog na sa lado kan na mais sa parte mismo kada pahayag ni Engineer Amabil and Bumbasi ang Regional Corn Program Coordinator kan Departamento kan Agrikultura sa Bicol na makukuan opisina sa Banwan kan Pilikabaradisur mandato ang Corn and Cassava Program na mapalangkaw asin mapahiwas ana mga produksyon na kan halangkaw na kalidad kan mais, kamuting kahoy, sorghum, asin mada suya, sering mada, tanganing mapalangkaw man ang ani asin na inkama kan mga corn farmers o mga paratanom nin mais. Apuara kaniya para mada magdanaya ana bastanting supply kan pagkakanda para sa tao asin man hayop. Tanganing mada na matabangan ang mga problema sa demand kan livestock asin poultry sector kabali na ang iba pang mga industriya sa presente igwasubot nin corn production enhancement programa
asin na sa irarom kani, igwa kan pinagaapod na yellow asin na white corn na production enhancement program sa yellow corn production enhancement program basado sa paig ni Bombase. Ang mga parauma, pwedeng makakuan ni na tiga duwang sakunin binhi kan maisa asin man na abuno na pwedeng an mga niya makatipida sa production cost. Mantanga, ada white corn na production enhancement program pwedeng makakuanin sarong sako na banhi asin bada puting maisa duwang sakunin abuno patinda libre na ipinapanao kanda Departamento kan Agrikultura sa mga parauma. Dagdag pa man ni Bombase, igwaman sindang itinatao ng mga training workshop, corn derby, model and techno demo farm. Tangani mana na makanood ang mga corn farmers sa manlain-lain na makabagong teknolohiya sa pagtatanom. Aper kayan, nagdudul man sinda ni mga programa nin mga makinarya na ginagamit sa pag-uuma na nakakatabang para mapalangkaw ang kalidad kan mga produkto, mabawasan ang gastos sa mga panamnon, siring man ang suporta sa mga kakulangan sa lado kan irigasyon o patubig, arog kan mga pinag-aapod na pump irrigation system from open source o itong pisos asin solar-powered irrigation system. Ang mga parauma na rehistrado sa Registry System for Basic Sector and Agriculture, RSBSA, iyo ana mga asosasyon na civil society organization akreditado kan Departamento kan Agrikultura and eligible tanganing maka-avail kanasambit ng programa na sa indang itinatao sa mga paratanom nin mais, kamuting kawoy, asin iba pa. Iba pang details kana sa tuya pang mga barata sa lado lokal. Kapitan Bunakaw kana Tambo Pamplona Kamaridisura liwat na nangapudan sa saiyang mga kabarangay. Pundo na ang paggamit asin pagbakal o pagpabakal nin illegal na droga. Mike Grabito sa details. Matapos na madagop si Toto, residente ka na Suntu, barangay Tambo, dyan sa Baduan kan Pamplona, Kabardisur, sa ginibog at pagsarbih kan Mandamento de Requesa kan Magakabuhan kan Pamplona Municipal Police Station, Domingo nin maagahon kan nakaaging aldaw sa pagkikipagulay kan na BBS Patrol, kikapitan Manny Dunakaw, anasambit na gapunong barangay ang liwat na nagapudan asin nakiulay sa saiyang mga kabarangay na punduhan na ang paggamit maging ang pagbariwas kan ipigpapangalad na bulong basado kipunong barangay ni Dunakaw, Manny Dunakaw, mayo nin karahayan na dadarahon sa buhay asin man sa pagbuhay ang paggamit kan illegal na droga. Sa ngunyan, iguan na lang subot ni nasa 84 na mga persons who uses drugs dyan sa barangay Tambo ang nagpapasairaron pa sa magkakanigong intervention asin siya ang nagtutubod na dainaman ini madudugangan pa lalo tamas sa pinapakusog kan kapulisan ang kampanya kontra sa illegal na droga na mumudusubot si punong barangay Dunakaw pagka igwa nin mga kabarangay niya ang nagkakadarakop sa pigsasagibo na drug operation kan mga autoridad magserbi na subot na leksyon ang mga sunod-sunod na operasyon na pinagigibo kan PNP Pamplona dyan sa barangay Tambo tanganing ang mga kababayan niya ang makumbinser na na magapundo na sa paggamit asin man pagbariwas kan illegal na droga. Para sa serbisyo publiko, si Mike Grabito. Basta Barreta, sigurado. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, padagos ana pagataunin tabang sa mga parauma sa laugkan na probinsya kan Kamaridisur matapos ang distribution kada binhi sa ikaduang distrito kada probinsya kan Kamaridisur asinda higot na digdiya tinawan o nakaresibi ana abuton sa 2,000 na mga benepisyaryo mga paraumag gikan sa Banuaan kan Kabusaw, Calabanga, Delgaliego, Pamplona, Sipukot asin man sa Banuaan kan Ocampo, Kabaridisur. Iyo ang natawan kanda haros sa nasambit na nga pagpamudbud nin tabang sa mga parauma natawan man ana abuton da ninda
5,000 na financial assistance sa paagiman ni Gobernador Luigi Villafuerte. Katuwang ang Department of Agriculture sa irarumkan na programang Bagong Pilipinas ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Fuerte Sports Complex na pinag-ibo kan nagtalikod na aldaw kan na Sabado siniguro man ni 2nd District Representative Elry Villafuerte na dadagdagan pa ang nasambit ng ayuda sa mga parauma ninuli tamay mga ipinapanaopanin mga traktura, harvester, solar dryer, bini asinmana abuno sa mga masunod na mga aldaw padangat kanda mga Villafuerte ang mga parauma sigun ki Congressman Elry Villafuerte asin Gobernador Luigi Villafuerte gustong ibareta na kadaklan sa mga taga-probinsya kan Kamara di Sur na mga parauma anda tatabangan kung kaya mayong parauma na digdiya da imatatabangan kan gobyerno provincial kan na Kamara di Sur kaya digdiya piga pasalamatan man ni Gobernador Luigi Villafuerte asin Congressman Elry Villafuerte ana mga parauma na kunsa inda nagpartisipar sa nasambit ng okasyon ang mga parauma nagpahayag na daininda malilingawan ang mga tabang na pinagduduhol ninda Congressman Elry Villafuerte, Governor Luigi Villafuerte asin Congressman Migs Villafuerte na kunsa inda kulang pakinabang sa mga parauma sa probinsya nin Kamara di Sur. Ta iba pang retaliates kan mga barata sa lado lokal. World Champion of Performing Arts na ginibo naman sa Long Beach, California, USA na si Blaise Mi Alipopo Abagat kan banwaan kan Kamaligan Kamara di Sur tatawananin magarbong pagsabat kan LGU Kamaligan. Bos Oka Isminda sa detalye. Maong mga ipinagbarita ni Mayor Ibardalosa kan banwaanin Kamaligan na Kamara di Sur na konsensyon sigun kay Mayor Chano Ibardalosa, proud na proud sinda sa indiang kababayan asin residente ka na Kamaligan na Kamara di Sur asin nararapat lang na tananin din magarpong pagsabat na sa pag-abot kay ni Jan sa panwanin Kamaligan Kamara di Sur nagkaigwana sa bot nin na pag-urulay an LGU seringman an sangguniang bayan kung ano pang onraan na pwedeng itao sa nasampitan ng world champion na si Glaise Mi Alipopo Abagat. Sigun pa kay Mayor Chano Ibardalosa, nagtaw naman sindanin financial assistance sa pamilya kaini na sinasabing kinukulang-kulang inining budget mantang nakikipag-compete na duman sa ibang nasyon. Kung kaya ini an dakula subotnin ang tabang sa pag-abot kaini, pinagpipripararan an magarpong pag-sapat kan LGU sa nasambitan ng world champion. Dagdag na bareta sa lado lokalos karismenda. Basta bareta, sigurado. BBS, basta bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, si Gobernador Luigi Villafuerte kan probinsya kan Kamara di Sur, binisto bilang bagong henerasyon kan mga leader sa laog kan Pilipinas. Tampo kasin na binistong unyad si Gobernador Luigi Villafuerte bilang saro sa mga NXT generation o ang bagong henerasyon kanda politiko sa laogkan Pilipinas o nasyon mga bagong laugun kan mga grupo nin mga leader o politiko na may mga iga sasabi na labas pang mga ideya asinda harus malikaon na pag gugobyerno asinda pagtabang sa mga namamanwaan dakulmana ang mga rason kung taano napabali si Gobernador Luigi Villafuerte o ang probinsya ng Kamara di Sur na saro sa mga bagong lalawgon kan leader ninhuli man kan mga minasunod youngest elected governor and the Philippine history program pang edukasyon asin scholarship Kamara di Sur na konsain na digdi piga numrahan bilang FIFA richest provinces sa bilog na 81 nga probinsya kan Pilipinas, 3,000 na mga local preserve cube na kunsain na natauan kan kadakol na mga oportunidad sa mga namamanwaan kan kalabanga, prioridad kan pagkakaigwa
kanya pinag-aapod na serbisyong salud sa Kamaridisur sa mga healthcare programa arog kan serbisyong kapwarte. Handog kay nanay na padagos ang paglibot sa mga banwaan sa Laogkan probinsya para pang digdi mahiatod ang tabang salado kan saluda urog na sa mga badus na mga ina. Nagkapira lang ini sa nabanggit ng nakapadakul na programa ni Gobernador Luigi Villafuerte na iyo ang nagdara sa iya sa pagiging saro sa mga top performing governors sa interong Pilipinas sa padagos na pag-usbong kan turismo kan probinsya pinaglalauman man ada pag-usbong kan ekonomiya kani kasabay man kan pigpi preparar na mga bagong infrastruktura as in diversion road na siguradong ini mataunin tabang sa kadakol ng mga negosyante sa Kamaridisur gabus ang mga ini ninhuli man kan mahiwas na paagi kan gobernador kan probinsya kan Kamaridisur Gobernador Luigi Villafuerte kabali sa iba pang mga leader arog ninda Congressman Sandro Marcos Gobernador Rapi Ortiga David Mayor Bika Soto asin mada Mayor Dunya Tisuro sinda ang mga binansagan na mga bagong henerasyon na pwedeng sa iba kulang asin na daipada bastante alagad sa serbisyo publiko maihiling kani na nanginginot sinda ninhulit tamas sa mas kursunada ninda na mas pang mapakaray ang progresibo kan Pilipinas asin kanda sa indang mga nasasakupan maski pangani may mga grupo na subuot na pabali arog ninda Gobernador Luigi Villafuerte digdi higot na maninerbiyan para sa sindang mga namamanwaan tanganing maisulong na mas pang mabago asin magangat ang Pilipinas asin ang kanya-kanya nindang mga probinsya na pig re-representar. Sa iba pang details kana sa tuya pang mga barata pakitangunyad sa lado lokal. Sa iba pang details kan mga barata sa lado lokal sa partibismo kanda mga patutsada asin na pagkumpara kanda mga kalaban sa lado kan politika kan mga Villafuerte na subuot magayon ana probinsya kan Sorsogon asin first class province naman ngunyan ana sambit na nga probinsya. Simple sana ang kasimbagan ni Congressman El Re Villafuerte kanda 2nd District kan Kamaridisur. Sinabi kanisa sa iyang simbag, congratulations sa probinsya kan Sorsogon. Anda Kamaridisur, daima nakikipagkumpitensya sa partibismo kan Sorsogon asin padangat nga ni subot ni Gobernador asin man ni Congressman El Re Villafuerte ang probinsya kan Sorsogon. Alagad sa isyo na ana probinsya kan Sorsogon na saro ng first class province ang Kamaridisur sigun kay Congressman El Re Villafuerte haloy nang naging first class province asin nainot pa sa probinsya kan Sorsogon. Kadakul ana mas magagayod sa laog kan Kamaridisur kung ikukumpara sa probinsya kan Sorsogon. Anda mga naitindog na call center, mga tourist attraction na arog kan karamuan na si Roma na kunsaina ini pinag-uumaw ka na mga foreigner na mga turista asin na pigbabalik-balikan na huli ka na magayon na ang kamugtakan kani na mayo man sa probinsya kan Sorsogon. Kabali na dyan ang CWC, ang Katabits na kunsaina pinakadakulmanda anda probinsya kan Kamaridisur pag-abot man sa community college sa interong Pilipinas na pinapadalagan man asin pinagmamantiner kan gobyerno probinsyal. Iguananin anum na mga community college sa laog kan probinsya kan Kamaridisur asin ini siniguro ni Congressman El Re Villafuerte na dadagdagan panin anum asin dakul pang mga community college ana masudod na ititindog tanganing matabangan ana mga
kinapobrihan na makatapos nin libre sa sindang pag-aadal sa kuliyo tanganing mabago ang sindang mga buhay. Uya si Congressman Elre Villaforte, kanda 2nd District kan Camarines del Sur. Naging first class province na Sir Sugon. Congratulations, naging first class. Pero haloy na pong first class ang probinsya ng Camarines del Sur, di ba po? Kita dahil kita nakikiiwal sa Sursugon, maski sa tabangat natin ng mga taga-Sursugon eh. Ang mga raotang payo, yun yung mga taga-Kamso na sinasabi mas magayon ng Sursugon. Pakisabi po kung anong party sa insinda mas magayon, di ba po, si Simbago natin. Simple man lang yan eh. Ano bang magayon duman, yung Coliseum Ninda? Eh, mas marami magayon sa Kamso. Inot sa Gabos. Pasalamat tayo sa mahal na Diyos na binigyan tayo ng biyaya na magayon na probinsya at mayaman na lugar. Nakakalungkot lang, arog sa partido, napakagayon mayaman na lugar. May mina, may mga bis, matios ang tao. Yan ang may problema. Dapat ribayan ng mga leader dyan na mahigit ang taon-taon na mayamang ginigibo. Ang apot ko, may call center ba sa Sursugon? Meron bang tourist attraction ng Sursugon? Arog ng Karamoan, arog sa Siruma. Iguasin ng magagayon na lugar, yung sa Donsol. Pero ako, kung ako haaputon mo at mga foreigner, mas pa kayo sa Kamsur ang mga tourist destination. Kadapal kitang tourist destination na Mayo Sinda. Mayo silang CWC. Mayo Sindang Gota, manunungod sa governance, ang Camarines Sur lang ang pinakamaraming community college na pinapatakbo sa buong Pilipinas. May anim na tayo, dinadagdagan pa. Akot ko lang, tira ba ang community college ba ko sa Nasursugon? Isama na natin ang Albay. Di ba po, mas marami nang kukumpara baga, hilingan mo ang Kapitolyo. Kasi pa ang pinakamagayon na Kapitolyo na may wakeboard park, may convention center, may playground, may golf course, mahiwas, may bike lane, may pwede mag-skateboard, may CWC. Di ba ho, pakikumpara na lang po, di ba? Tingnan mo yung kafuerte na stadium natin na air-condition na... Ang nagangan, Mayo kaarog kaya na air condition na, 'di ba? So ano lang po, yung mga nasasabi niyan, ano lang 'yan, Mayo mataram, arog 'yan si Kabalang, mas magayon daw Sursugon. Bakit siya naghahanap boy sa dito sa Kamsur, sa Naga, 'di ba po? Dapat lumipat na sila diyan sa Sursugon kung tanggapin sila. Yan ang ano. Ano lang 'yan, mga nasasabi kayan, may lang masabi dahil naiinggit sinda sa mga nangyayari sa Kamsur. Kapitolyong ginigibo natin, kadakon nagraraot, tayda na dadagos. Garo, bulag man ang mga kalaban namin, hilingan baga ninda na ongoing baga ang iconic Capitol building. Diba ho? Yung Pasakaw Balata na Coastal Highway, napakagayon. May bagagayan sa ibang probinsya para ka nasa ibang bansa. Diba po? May El Verde program tayo, nakapatanong tayo ng 50 million na puno. Mayo kayan sa Norte, mayo kayan sa Albay, mayo kayan sa Masbate, Sursugon, mayo kayan sa Naga. Si Congressman Elre Villaforte, kanda 2nd District, kanda probinsya nin Camarines del Sur, sa entrevista kan BBS 91.9 FM. Yan na mga tugang, angkat teripunan kan mga barata. Sa pangaran kan sa tuya mga nakaibanan sa pagpaabot nin mga barata, yaon dyan sa Engineering Department, si Sir Stephen Pavis, Chief Engineer Ariel Camarote, ako po ang sendong para barata si Junel Cuba. Mabalos po, kan sa edupong pagantabay, salamat po, mapasatuya po lugodan biyaya, asin ang bendisyon kan mahala Diyos. Basta barata, siguran. BBS, basta barata, sigurado.